Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wa la quwwata illa billah aliyul azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Syedara lôn bansa Aceh bansigom donya, saleuem sabe keu droeneuh, saleuem peumulia, kru seumangat sabe-sabe lôn ucapkan keu droeneuh bansa lôn bansa Aceh bansigom donya nyang ka neutamong dalam siaran langsung. Nyoe akan tabahas peue nyang akan tacok sikap teuhadap kondisi Aceh nyang ka sabe-sabe lôn peugah bak luwa. Dalam menjelang thon dan tanggal dan buleuen syahidnya Al-Mukarram Panglima Rayeuk Almarhum Teungku Abdullah Syafi'i bersama keluarga dan pengikut-pengikut gobnyan. Siat geutanyoe mandum bansa Aceh bansigom donya tareunungkan, takeunang meusigoe, takirém doa keupada para syuhada, mandum panglima-panglima prang nyang gagah-gagah nyang ka geutinggai geutanyoe, al-khusus Teungku Abdullah Syafi'i almarhum dan Wali Negara Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Teungku Hasan di Tiro, dan mandum pengikut, baik tentara-tentara nyang hana teuseubut saboh sidroe-droe, mandum para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, mandum nyang geutinggai geutanyoe nyoe adalah karena berjuang fisabilillah. Karena memang ingin menyelamatkan bangsa, ingin menyelamatkan tanoh ie, ingin mengembalikan marwah Aceh secara menyeluruh. Geutem keureubeuen droe, harta, nyawa geukeureubeuen droe dan keluarga geukeureubeuen mandum, nyan mandum demi geujaga amanah untuk melanjutkan perjuangan para indatu. Teuntée nyoe kheueh beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe mandum, bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya. Bék geuntar, bék goncang bahwa perjuangan nyoe adalah perjuangan droe teuh untuk kepentingan bangsa. Kon perjuangan keu gob. Nyoe adalah perjuangan keu droe teuh, sebagai tanggung jaweueb droe teuh untuk menyelamatkan bangsa dan tanoh ie. Nyoe nyang ka lheueh geupeuleumah oleh almarhum para syuhada. Jadi, di dalam kesempatan nyoe, tameujelang meungeunang para arwah para syuhada mandum geutanyoe nyoe, nyoe mantong uroe Jumat, dan mari geutanyoe siterus jih tacok saboh hikmah bahwa perjuangan nyoe memang ka rela geutanyoe takorbankan nyawöng dan harta. Nyoe bék na gundah, syedara-syedara lôn mandum. Jadi, risiko geutanyoe watée taberjuang, meunyoe kon idrop geutanyoe maté. Nyan ka pasti. Hana peue khawatir. Dan tanggung jaweueb nyoe hana peue talakée tanggung jaweueb bak gob laén terhadap perjuangan. Tanggung jaweueb keudroe, tanggung jaweueb ngon Allah. Peue nyang talakukan sesuai dengan niet dan niet geutanyoe, peue nyang talakukan harus teuhadir dengan ikhlas. Nyoe syedara-syedara lôn nyang peureulée neupaham dalam mukadimah lôn. Maka mari geutanyoe kirém doa kepada para syuhada, semoga beutempatkan dia di syurga Jannatun Naim. Nyoe kheueh harapan. Nyan nyang geuharab bak geutanyoe uroe nyoe, laén hana, syedara-syedara lôn bansa Aceh. Jadi nyoe ka beda watée masa na Teungku Lah bersama panglima-panglima laén. Beda uroe nyoe. Setelah geutinggaikan oleh almarhum Teungku Lah, nyoe ka lagée langét ngon bumoe. Ka lagée malam ngon uroe, nyoe ka jiôh that beda. Nyoe beu neupahami syedara-syedara. Nyoe beuneutupat sumber jih. Karena sabe lôn peugah, perjuangan suci ka dikhianati. Nyoe harôh neupahami. Maka oleh sebab nyan, nyang tinggai geutanyoe nyang tem fokus-fokus nyoe, mari geutanyoe tameusaboh droe teuh, talanjutkan perjuangan nyoe. Teuntée harôh tapahami kiban kondisi uroe nyoe. Nyoe harôh neupahami syedara-syedara. Nyoe keuh lôn hana pri-pri lôn sampaikan bak ureuëng droen, bék salah tindakan, bék salah dalam bertindak, karena nyoe sangat berbahaya pada diri geutanyoe, pada diri perjuangan nyang ingin talanjutkan. Maka peureulée dilée geutanyoe tameusaboh droe teuma sigom donya. Karena geutanyoe ka krisis kepemimpinan, ka krisis kesatuan dan persatuan, ka krisis geutanyoe tokoh dan para tokoh. Nyoe ka krisis. Nyoe keuh disebabkan sabe-sabe lôn peugah, karena pengkhianatan yang luar biasa nyoe, yang leubeh bahaya dari penjajah nyoe, yang mantong meunari-nari di ateueh tanoh bansa nyoe. Nyoe nyang harôh neupahami uroe nyoe. Maka sesuai dengan judul yang lôn sampaikan, bahwa takeunang tareunungkan para syuhada, kiban nyang ka geukeureubeuen droe nyawöng dan harta dan keuluwarga, lagée Teungku Abdullah Syafi'i beusama umi, beusama keuluwarga ka geukeureubeunkan demi geulanjutkan peujuangan indatu. Nyoe nyang harôh neucamkan pada droe mandum. Maka lôn hana pri-pri lôn sampaikan, lôn peugoe ureuëng droe. Saban-saban tabeudôh keunoe. Nyang sab peunteng uroe nyoe nyang mantong hana di dalam peungkhianatan nyoe meusaboh. Mandum geutanyoe meusaboh. Peuleumah droe bahwa geutanyoe ka meusaboh. Sigohlom tacok tindakan-tindakan lagée nyang ka geupeubuet oleh para syuhada. Gohlom geutanyoe meusaboh keutika tapeubuet saboh-saboh tindakan, maka nyoe mudah dipatahkan oleh musoh. Karena musoh nyang paleng rayeuk na keuh uroe nyoe peungkhianat di tanoh ié nyoe. Maka oleh geutanyoe nyang jeuet talakukan dinoe, sigohlom takalon bansa geutanyoe meusaboh baik di dalam maupun di luwa, maka deungon keukuatan rakyat, rakyat meununtut dinoe ateueh peungkhianatan nyang dilakukan oleh para peutinggi. Nyoe nyang jeuet talakukan, syedara-syedara lôn. Maka, nyoe tanggai 22 nyoe takalon, syedara lôn, takalon. Nyoe lôn lakée meu'ah hana lôn sapa-sapa lé ureuëng droeneuh. Takalon inoe, kiban tanggong jaweueb pada peutinggi-peutinggi nyang mantong udeb nyang ka meunari-nari ateueh peunderitaan bansa, nyang ka dicok mangat ateueh peungorbanan-peungorbanan para syuhada. Kiban na tanggong jaweueb keupada para syuhada, kiban uroe-uroe peunteng, uroe-uroe syahid hana jipakoe lé. Hana jiseumiki nyan. Nyang na jipike jabatan, jabatan, peukaya droe, peukaya droe, nyan nyang na jipike. Nyang na pike nyoe keuh geutanyoe, geutanyoe uroe nyoe. Nyang tareunungkan, taseumiki, nyoe keuh geutanyoe, geutanyoe. Maka di antara geutanyoe bék lé mupaki-mupaki, syedara-syedara lôn. Harôh tateupeue pat sumber masalah. Bék geutanyoe nyang hana tapeugét masalah ngon geutanyoe keuh tamupaki-mupaki. Nyoe keuh nyang kheun krisis persatuan. Nyoe memang sengaja ka dimainkan oleh peungkhianat. Seumoga geutanyoe nyoe bék ék lé tabeudôh. Nyang na geutanyoe tameudawa-meudawa, peugét video meudawa ngon video po jih, peugét video po jih meudawa ngon video po nyoe. Nyoe nyang na uroe nyoe. Nyoe memang ka sengaja dimainkan. Tapi alhamdulillah, deungon sering tameuduek-duek, sering tapeugah-peugah, sering tatampilkan untuk persoalan Aceh nyoe, alhamdulillah bansa uroe nyoe ka mulai jaga, ka meubeudôh. Tinggai kiban cara untuk geujalankan nyoe gohlom na keumandu rayeuk. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe geutanyoe sama-sama tameuduek pakat, tapeugét rekonsiliasi, taduek pakat rayeuk. Peue langkah nyang teubaik? Bék tacok-cok salah langkah, syedara-syedara lôn. Ka lheueh takalon jeurat nyang akhé-akhé nyoe, siat geubeudôh ka lheueh payah meunyeurah. Nyan akibat geutanyoe gohlom beusatu bansa geutanyoe. Maka pakon lôn sabe lôn peugah ateueh nama GAM independen. Seuteulah GAM-GAM nyang ka tamong lam partai, seuteulah GAM-GAM nyang ka jeuet keu KPA, seuteulah GAM-GAM nyang ka icok gubunur, ka icok bupati, maka uroe nyoe GAM-GAM nyang hana tamong lam, nyoe keuh geutanyoe mantong independen. Nyoe nyang lôn seubut, rakyat, ulama, TNA, agam, TNA, inong, mahasiswa, nyoe keuh geutanyoe independen. Karena GAM di masa perang adalah rakyat adalah GAM, GAM adalah rakyat. Nyoe nyang teujadi. Kiban nyang geupeuleumah sopan dan santun nyang beursahaja almarhum Teungku Lah, meumandum ngon masyarakat meusaboh, saling dukung-meudukung, saling bahu-membahu. Tapi uroe nyoe, seuteulah icok damé, awaknyan jimeugot sama-sama peutinggi-peutinggi, jimeugot-got ngon musoh baroekon, ngon kawan geutanyoe ka jimeupeujôh-peujôh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka jih lôn peugah, masa uroe nyoe ka lagée langét ngon bumoe, ka lagée malam ngon uroe, nyan ban ka jiôh beda jih. Maka beurhati-hati tabeurgeurak, syedara-syedara lôn. Bék sampai geutanyoe maté konyol, bék sampai geutanyoe didrop konyol, Tanpa na keumando nyang jeulaih, tanpa na peumimpin nyang jeulaih. Nyoe nyang peureulée ureuëng taduek pakat geutanyoe saban-saban sari, baik di dalam maupun di luwa, nyang ka lheueh lôn peugah-peugah sabe-sabe. Bék peutimang ego, bék peugöt keulompok-keulompok seumeutara antara keulompok meudawa-dawa. Jeuet keulompok beuramé that jeuet, tapeugah GAM ini, GAM itu, asai bék GAM peungkhianat, mandum jeuet tapeugah GAM uroe nyoe. Kareuna rakyat mandum GAM, kareuna GAM nyoe keuh dari rakyat. Jadi bék gabuek deungon na geurakan-geurakan nyoe, asai u mandum geurakan nyoe untuk saboh keupeuntengan, yaitu meungangkat harkat martabat bansa Aceh seucara beudaulat. Nyan mandum jeuet tabri dukungan. Bék saléng keucam-meucam. Seumeutara peungkhianat uroe nyoe meurajalela, peunjajah meurajalela. Di Aceh uroe nyoe geutanyoe seumaken hana yum. Macam ka dipeugöt ateueh geutanyoe. Seurambi Meukah dipeugöt seurambi Pancasila. Di nyan dipeugöt lom santri Pancasila. Macam ka lheueh dipeugöt ateueh geutanyoe. Mantong taseungab droe. Nyoe akibat geutanyoe nyang mantong glom timang seucara independen. Saléng tamupake-pake, saléng tameudawa-meudawa, saléng tacela-cela, saléng tapupék-pupék. Nyoe nyang teujadi. Maka di dalam momen bak tanggai 22 ukeue nyoe, mari geutanyoe baik ulama, teungku-teungku dayah, santri, TNA GAM, TNA inong, para peutinggi-peutinggi GAM nyang hana tamong lam sistem, nyang hana tamong lam peumeurintahan, nyang hana tamong lam partai, mari geutanyoe tapeugötlah saboh acara-acara untuk meudoakan para syuhada. Awaknyan ka hanjeuet lé taharab hana lé peureumeun teuhadab hal-hal nyan. Nyang mantong udeb mantong hana peureumeun. Ureuëng nyang mantong udeb, teuntra agam, teuntra inong, masyarakat hana peureumeun. Ha, pajan cit peureumeun watée peureulée ék jabatan, ék pilkada, ék bupati, ék nyan baru jak keulileng lam gampông. Nyoe nyang na, syedara-syedara. Seudangkan tujuan peujuangan kon jak mita-mita jabatan, kon jak reubot-reubot gubunur, kon jak reubot-reubot bupati. Nyan nyang harôh neupaham uroe nyoe, syedara-syedara lôn mandum. Maka di dalam 4 Desember ukeue nyoe harôh beusatu bansa Aceh. Deungon catatan geutanyoe bék ilée tapeugöt aksi-aksi deungon cara-cara keukerasan, tapi tanyoe jeuet tapeursatu droe teuh deungon tarayakan uroe milad nyan beusama-sama bansigom Aceh. Tatinggai tatôb rumoh, tatôb keudè, tatôb keureuja-keureuja pat mantong, takeumpôi droe teuh mandum, tadong bak-bak jalan, tateubiet dari rumoh teuh mandum. Meunyoe han tajak lom gohlom na nyang keumando ban seuluruh Aceh jak saboh teumpat, maka geutanyoe minimal tapeuleumah droe teuh bahwa geutanyoe tapeugöt aksi turôn keu jalan. Nyoe nyang jeuet tapeugöt, syedara-syedara lôn. Nyoe bék neuseurahkan bak lôn. Nyoe harôh na keusadaran geutanyoe mandum. Geutanyoe mandum tapike lagée nyan, syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn, bansa Aceh. Jadi bék sagai-sagai salah neulakukan. Kareuna watée neupeuék beundera, seumeutara para peutinggi di meukhém-khém keudroe lam geudong ngon musoh. Geutanyoe tajak peuék beundera sidroe dua droe. Ha? Keumudian geutanyoe nyang beureumasalah, awaknyan meuseunang-seunang keudroe. Keucuali tapeuék bansigom Aceh. Nyan sigoe aju, hana masalah. Nyoe keutika uroe nyoe rakyat gohlom saboh watée tapeugah, ék tajak ini itu segala macam, saling salah menyalahkan. Ha, nyoe teungoh dimainkan. Jadi meunyoe tajak sidroe dua droe tajak peuék beundera geutanyoe idrop hana soe tanggung jaweueb. Walaupun ka lheueh lôn peugah nyoe tanggung jaweueb droe maséng-maséng, tapi seumeutara peutinggi GAM uroe nyoe nyang seuharôh jih awaknyan nyang instruksikan untuk peuék beundera, tapi awaknyan hana diinstruksikan untuk peuék beundera. Pakon geutanyoe uroe nyoe tajak meuabéh-abéh watée umpama jih untuk tajak peuék beundera sidroe dua droe, keucuali ka lheueh lôn peugah, meunyoe seurentak hana masalah. Nyan adalah hak bagi bansa Aceh untuk peuék beundera. Tapi peurtanyaan jih, peu kheueh beundera nyoe tapeuék untuk sidroe dua droe, peu sijeuem 2 jeuem? Meunyoe memang nyan hanya untuk tapeuék sijeuem 2 jeuem, keumudian dipeutreun, keumudian teujadi bentrok, geutanyoe hana peurlawanan sapeue, kareuna geutanyoe hana lé peusenjataan, hana lé anggota GAM, hana lé sapeue-sapeue, nyoe akan beubahaya untuk pribadi-pribadi. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh siap, silakan. Silakan. Tapi lôn teutab lôn bri masukan. Nyang jeuet uroe nyoe adalah tameukumpôi droe teuh lé. Bék taba sapeue-sapeue, sikin bék taba. Bék tapeugah taba seunjata. Tapi meusaboh tanyoe lé aneuëk bansa, baik di dalam maupun di luwa. Lé nyang di dalam geuinstruksikan saboh pidato resmi. Peue nyang harôh disampaikan ureuëng nanggroe meunyangkot deungon 4 Desember. Nyan barô tanyoe jeuet taikot. Barô tanyoe jeuet beusama-sama, bék tacok tindakan keudroe teuh maséng-maséng, keumudian eunteuk teujadi hal-hal nyang hana tainginkan. Nyoe nyang lôn akan khawatir. Tapi nyan mandum teuseurah bak ureuëng droeneuh mandum nyang na di lapangan. Mungkin droeneuh ka muphom cara dan seterusjih, peue mantong risiko siap, nyan hana masalah. Tapi tetap lôn sebagai yang sering memberi pemahaman-pemahaman, yang sering lôn serukan meusaboh aneuk bansa, yang jeuet tatuntut nyoe keu pengkhianat-pengkhianat nyoe harôh bertanggung jawab terhadap hancurnya ideologi Aceh Merdeka. Karena nyan partai ka lheueh lôn peugah, nyan Indonesia 100%. Nyan gubernur sambung jaroe Indonesia. Mandum aturan hukum-hukum Indonesia, polisi Indonesia, TNI Indonesia, intelijen Indonesia, mandum GAM hana lé fungsi. Nyang na geutanyoe nyang bersuara-suara nyoe, kemudian di antara geutanyoe mantong-tong pake-pake, dewan saling phet-phet, maka kesatuan dan persatuan gohlom na saboh kekuatan, bèk tapeugöt deungon cara-cara nyang melanggar hukum, lôn peugah sabe-sabe. Nyan nyang bèk. Tapi ketika tarayakan 4 Desember sebagai tahun yang bersejarah, sebagai tahun revolusioner untuk mengembalikan kedaulatan bansa Aceh, walaupun uroe nyoe ka dikhianati, nyoe hak bansa Aceh untuk merayakannya. Tapi dengan cara-cara damai, dengan cara-cara geutanyoe bèk sampai terjadi bentrok dengan aparat di lapangan. Ketika bentrok, nyoe awak nyoe dikhém, para pengkhianat dikhém-khém, awak nyan disenang-senang keudroe. Maka jih lôn peugah sabe, nyang jeuet tatuntut kekuatan rakyat menuntut uroe nyoe pada petinggi-petinggi GAM meusaboh droe bahwa tasampaikan bak petinggi GAM, talakèe kepastian tentang persoalan Aceh. Ketika han ék dijaweueb, baru nyoe tacok tindakan peue nyang jeuet tacok tindakan. Peue keuh harôh tayue bubarkan MU, peue harôh takeumbalikan peue lagèe nyang ka awai masa Teungku Lah. Nyoe teuseurah sepakatan bersama. Tapi beuna ilèe komando, beuna ilèe peumimpin rayeuk nyang jeuet taikot. Nyoe nyang peureulèe. Maka ureueng di luwa nanggroe nyoe, bak tanggai 24 Desember 21 nyoe, beukana saboh pidato resmi. Peue nyang harôh dilakukan oleh aneuk bansa? Bèk sampai aneuk bansa dinoe nyang cok korban sia-sia. Nyoe nyang lôn maksud. Tapi ketika ureueng-ureueng droeneuh memang ka lheueh neuato deungon strategi, deungon segala macam peue mantong risiko neuhadapi, nyan lôn peusilakan deungon bismillah, silakan. Hana masalah. Tapi ketika ureueng droeneuh uroe nyoe hanya kelompok-kelompok kecil uroe nyoe neujak-jak, hana seurentak, hana meusigom Aceh, hana pengawasan, hana pengawalan dari pihak-pihak geutanyoe, maka nyoe akan jadi malapetaka bagi perjuangan keue. Nyoe nyang lôn khawatirkan, syedara-syedara lôn. Jroh, éh nan mantong mukadimah lôn, uroe nyoe lôn sapa-sapa ureueng droe sambil tanyambot tanggai 22 ukeue adalah tanggai syahidnya Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i bersama keluarga, bersama pengikut-pengikutnya dan para syuhada nyang ka awai lom. Geutanyoe tabaca Al-Fatihah, tabaca doa-doa peue nyang jeuet takirimkan keu beliau. Karena bak ureueng nyoe hana peue lé taharap. Awaknyan ka dimeuseunang-seunang deungon pengkhianatan nyan. Dicok harta meulimpah ruah, dicok jabatan hana pri-pri keudroe, di gohlom abéh watèe nyan nyang dipike. Hana dipike keu yatim, hana dipike keu janda nyang tinggai, hana dipike inong balèe, teuntra-teuntra inong balèe nyang barokon kiban gagah-gagah. Inoe hanya keunangan. Uroe nyoe hanya taputa filem-filem awai lé bak Facebook. Tapi uroe nyoe 16 thon sapeue aksi toh hana ék talakukan. Nyang na aksi meudawa-meudawa, nyang na aksi meupake-meupake sama geutanyoe. Maka pengkhianat meurajalela di ateueh bumoe geutanyoe nyoe, di tanoh aulia nyoe. Nyoe nyang peureulèe neupahami, syedara-syedara lôn. Bèk watèe lôn peugah ngon lôn neumita masalah. Seumeuntara lôn hana lôn cok saboh-saboh keuntungan pribadi sinan. Hana lôn pajoh gaji, hana lôn deungoe peurintah sapo. Hanya lôn weueh keu bansa lôn. Weueh keu bansa lôn, kiban ka tahe ganteue uroe nyoe di Aceh. Hana soe lé nyang keumandoi, hana lé ék ureueng nyang gantoe panglima nyang ka jeulaih-jeulaih ka jeuet keu panglima pramuka. Pakon hana gantoe panglima laén laju seucara satria? Nyang na eunteuk beudôh lé maséng-maséng, peuék lé beundera sijeuem, lheueh nyan ka lé drop, lheueh nyan ka lé bentrok ngon aparat. Lheueh nyan hana cit tujuan beundera nyan adalah simbol keumeurdekaan. Keutika beundera nyan tapeuék, berarti beundera nyan ka kedaulatan di Aceh, ka na neugara Aceh, ka meurdehka Aceh, barô jeuet tapeuék beundera nyan. Meunyoe tapeuék untuk jak peuseunang-peuseunang até siat, di rumoh tapeuék maséng-maséng lagèe nyoe. Peuék di rumoh maséng-maséng aju. Ha? Nyoe hana meurusan di rumoh maséng-maséng. Na ci bayangkan padub na periode ka awaknyan duek keu gubunur. Meusiôn beundera hai jeuet kirém u rumoh droe maséng-maséng. Paih tapeugöt keudroe teuh. Ka lheueh tamuprang beurokon, ka lheueh tabantu segala macam. Ureueng icok mangat awai. Siôn beundera hai jeuet kirém bak jeuet rumoh nyan dub péng jicok triliun-triliunan. Nyoe beu ék neupike troh keunan sot. Na ci bayangkan inoe bak meuligoe wali, hana beundera lagée nyoe bak meja si Malik nyan. Hana, nyang na beundera mirah putéh keutap-keutap. Setiap na keugiatan Indonesia sabe jih dibuka pidato-pidato. Seumeuntara watée na keugiatan bansa Aceh meusigoe jih hana paih plueng jih. Han pahami cit, mantong cit peusalah lôn. Nyoe ban ka teujadi Aceh, syedara-syedara lôn bansa Aceh. Maka pakon lôn peugah, hanjeuet neulakukan seumbarangan di Aceh, kareuna huköm-huköm Indonesia, TNI Indonesia, polisi-polisi Indonesia, siminét eunteuk akan didrop ureuëng droeneuh. Hana soe nyang bisa bela ureuëng droe. Kon masalah tanggung jaweueb, keukompakan, keusatuan droe hana lé. Kareuna peumimpin uroe nyoe lheueh dikhianati, hana lé peumimpin geutanyoe nyang siap dong ikeue, nyang beukarakter beurani, nyang beukarakter amanah, nyang beukarakter beutôi-beutôi geutanyoe lagée nyang ka geupeuleumah oleh para syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe. Hana. Nyoe gohlom na. Jadi bék seumbarangan geutanyoe. Maka tasaba, tapreh, kiban na instruksi, kiban na hasil keusepakatan di luwa nanggroe. Meunyoe memang na instruksi, walaupun nyang geutanyoe jeuet takeureubeuen lom hana meudaleh. Tapi bék sagai-sagai uroe nyoe geutanyoe tanpa na komando, tanpa na peurintah, tanpa na keusepakatan beusama, lheueh nyan tapeugot lé aksi-aksi geutanyoe nyang kira-kira meulanggar huköm berdasarkan huköm Indonesia, keumudian watée geutanyoe ditindak, geutanyoe nyang rasa keudroe teuh, awak laén teuk ka dimeukhém-khém, meuseunang-seunang deungon keukayaan, dimeuseunang-seunang deungon jabatan. Nyoe nyang bék sampoe. Maka di lôn serukan, meunyoe han ék talawan deungon keukerasan ngon awaknyan, talawanlah bék lé peungkhianat-peungkhianat nyoe tajok jabatan. Sabe lôn peugah, bék jeuet tapiléh gubunur, bék lé tapiléh bak pilkada dan bék lé tapiléh nyan, peue kheun DPRA, DPRK nyang mandum nyan, bék lé piléh nyan mandum sambong jaroe Indonesia. Meunyoe nyan mantong han ék tapike, kiban cara taneuk peubuet nyang laén. Meusaboh droe mantong han ék tapike, kiban cara talawan peunjajah. Peungkhianat mantong uroe nyoe meulari-nari ateueh peunderitaan bansa nyoe, hana soe lé teuga. Meumandum hana meuoh ngon peungkhianat. Kiban cara keuneuk peugot saboh peurlawanan nyang leubeh rayeuk? Hana mungken. Meunyoe awaknyan mantong meunari-nari ateueh peunderitaan geutanyoe, hana mungken. Kareuna nyan adalah jeuet keu musoh geutanyoe nyang paleng rayeuk di ateueh musoh daripada peunjajah. Nyoe beuniingat. Nyoe beuniingat haba lôn nyoe. Maka di lôn weueh keu bansa lôn, bék sampai korban sia-sia. Maka keutika 4 Desember, béklah neumeu'en deungon keukerasan-keukerasan. Bék meutanyoe jeuet tapeugot aksi damai, tatreun u jalan, tapeukosong rumoh lagée masa referendum. Jeuet tatreun, tapi bék deungon cara-cara meulanggar huköm. Geutanyoe tatuntut bak peutinggi droe teuh, pakon Aceh jeuet keu lagée nyoe, pakon Aceh ka kapeubloe, pakon Aceh ka kacok mangat lé awak kah, pakon Aceh ka kapeukaya droe, pakon Aceh kacok jabatan droe, seumeuntara dalam ideologi peujuangan Aceh nyan ka geupeuhareuem, pakon awak kah uroe nyoe hana lé lagée masa Teungkulak, hana lé lagée masa Isa Daud, hana lé masa Ahmad Kandang dan panglima-panglima meusigom Aceh. Hana lagée nyan. Maka jih nyoe Aceh uroe nyoe ka ibarat langét ngon bumoe, ka jiôh panggang daripada apui. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka peureulée geutanyoe tasusun keukuatan rakyat ilée untuk tatuntut masalah nyoe bak peutinggi tanyoe. Bék tajak peusalah ureuëng laén, bék tajak peubentrok ngon polisi, bék tapeubentrok ngon TNI. Apabila nyoe teujadi, maka geutanyoe jeuet dijerat, hana soe bela geutanyoe. Kareuna geutanyoe gohlom na keusatuan, kareuna gohlom na komando, gohlom na panglima meugantoe, gohlom na panglima meugantoe setiap wilayah. Nyang na partai, nyang na KPA. Walaupun uroe nyoe alhamdulillah anggota-anggota KPA mandum ka sadar. Ka leumah GAM bangkit, ka leumah GAM beusuara, ka leumah mandum, ka leumah uroe nyoe, ka dipertanyakan. Tapi bék peurtanyaan tok lewat-lewat video. Tapi mandum geutanyoe dari video-video nyoe takeumbangkan menjadi satu kesatuan dan persatuan. Bék antara video nyang saling takeucam. Padahai ureuëng nyan ka geupeugoe lagée jeuet droe, kareuna kondisi ureuëng nyoe hana mungken geugrak lagée awai-awai, nyan hana mungken lé uroe nyoe. Keucuali kana instruksi, kana lom maklumat dari peutinggi, dari peumimpin rayeuk. Nyoe uroe nyoe peumimpin-peumimpin geutanyoe di luwa pun mantong takalon gohlom geutem meusaboh droe. Ha, mantong peutheun ego sektoral, mantong peutheun ego keulompok-keulompok. Tapi walaupun lagée nyan ureuëng nyan mantong geupeugah-peugah teuhadap nyan, tapi geutanyoe hana tateupeue peue nyang teujadi di luwa nyoe. Maka geutanyoe di dalam nanggroe nyoe beujroh-jroh, syedara-syedara lôn. Maka bak 4 Desember lôn ulang lom untuk tarayakan 4 Desember nyan hana masalah, nyan saboh tahun bersejarah. Karena pada prinsip GAM ngon RI, GAM hana dibubarkan. Tapi nyang bubarkan adalah petinggi-petinggi geutanyoe. TNA dibubarkan, BD dikok, dan seterusnya. Kemudian uroe nyoe diabaikan, disia-siakan, hana dipeureumeun sapeue. Awaknyan dikumpui-kumpui harta aju. Awaknyan dicok jabatan aju. Nyan mandum jabatan-jabatan sambong jaroe ipa Indonesia. Nyan meulanggeh pada ideologi perjuangan dari baiat dan sumpah. Peue na salah lôn peugah? Ha? Alhamdulillah, mandum bansa lôn ka sadar. Tinggai jinoe. Di antara sadar-sadar nyoe bék lé mupake sama keudroe-droe. Di antara sadar-sadar nyoe beuna saboh geurakan keusatuan dan persatuan, tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak nasional, tapeuleumah bak internasional, bahwa MoU Helsinki nyoe hana hadir untuk keupeuntengan bansa Aceh. MoU Helsinki nyoe hana hadir untuk keadilan dan kesejahteraan dan kemakmuran. Nyang na dipeukaya-peukaya para petinggi. Nyang na MoU nyoe adalah alat untuk mengkhianati perjuangan. Nyang na MoU nyoe untuk meupeugasien TNA GAM, TNA inong. Nyang na MoU nyoe untuk dipeupeucah beulah aneuk bansa. Nyan nyang na lam MoU. Maka oleh sebab nyan, bansa Aceh harus sadar. Uroe nyoe geutanyoe walaupun peutinggi ka ipeugöt lagée nyan, tapi geutanyoe teutap meusaboh droe, bah beuteukeujot awaknyan. Payah iplueng, payah cok seulok iplueng. Apabila dikalon geutanyoe ka meusipeuk bak jalan, dari lintas barat, lintas timu, mandum tateubiet bak jalan. Nyan nyang hana biaya. Bék enteuk watée tapeugah hana biaya, hana ini, hana itu. Ha, peubeuban lé bak sidroe-droe ureuëng. Nyoe mandum adalah perjuangan, kon perjuangan ureuëng laén. Nyoe perjuangan bansa, perjuangan droe mandum. Ha, maka nyoe peureulée keusadaran, peureulée keikhlasan. Beudôh bansa lôn untuk meusaboh droe, tapeuleumah, tapeutunyok. Karena nyang na cara itu adalah keukuatan rakyat. Keukuatan laén hana jeuet tagunakan. Karena nyang jeuet tatuntut uroe nyoe adalah bak peutinggi droe teuh. Hana jeuet tatuntut teuh bak RI, karena nyang cok damé peutinggi. Keutika singoh peutinggi nyoe ka ék tahila ho laén, meugantoe nyang laén, barô teuh jeuet tabeurgeurak. Nyoe peutinggi mantong tapeugah nyang ka jeulaih peungkhianat mantong tapeugah panglima. Kiban cara teuh tabeurgeurak, nyan mandum panglima-panglima wilayah nyoe ka ikot, ha, untuk keukuatan memperkuatkan hukum Indonesia di Aceh. Kiban cara lom teuh beudôh sembarangan. Maka rakyat uroe nyoe, rakyat meununtut jeuet tabeudôh. Rakyat meusaboh droe jeuet tabeudôh. Rakyat talakée keuadilan jeuet uroe nyoe. Ha, tapi keutika singoh lôn peugah, dari internasional, dari luwa nanggroe, ha, ka na maklumat, nyan barô jeuet taikot. Peue mantong jeuet real, sidroe dua droe jeuet taikot, asai ka na maklumat. Artinya, ka na ureuëng nyang akan peduli terhadap situasi dan kondisi di Aceh. Ha, nyan nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Maka lôn ulang sigoe teuk, barô lôn ucapkan keudroe, meunyoe na tamong-tamong laju tadiskusi, peue nyang jeuet tanyong-tanyong laju. Hana meudaleh, nyoe adalah ulôn hanya keuteupanggilan. Lôn ingin mengontrol, mengawasi, ha, akan memberi masukan-masukan yang membuat bansa lôn na yang terjadi sesuatu yang hana tainginkan, lôn coba bi masukan-masukan, sehingga bék terjadi hal hana tainginkan. Tapi nyan mandum lôn pulang bak droe mandum. Lôn pulang bak aneuk bansa mandum. Peue neucok tindakan, asai ureuëng droe neuka siap, silakan. Hana masalah. Nyan, silakan. Tapi di lôn teutap lôn peugah, nyoe adalah MoU Helsinki nyoe kon lé nuntut merdeka. Nyan MoU Helsinki nyan ka itamong bak otonomi. Nyan MoU Helsinki nyan bahwa peujuangan GAM nyan ka dipeubalot ngon otonomi. Ka dipeubloe icok jabatan, dipeukaya droe, nyan neuingat. Jeuet inoe hana lôn kheun-kheun lé keu ureuëng nyang ka na kheun tupeue mandum. Tapi bék sampoe hana takheun lé. Mantong jak piléh awaknyan pilkada, mantong jak piléh awaknyan gubunur, mantong jak piléh DPRA, DPRK, DPD. Nyan mandum peunyakét nyan. Mandum peukaya droe awaknyan. Hana nyang untuk jak pike untuk keupeuntengan. Watée ka toe-toe, jak ba breueh, jak ba minyeuk, ha, jak ba ija krông. Nyan watée ka toe-toe untuk piléh lom. Peuleumah lé bak video untuk na bagi. Nyan peue jak bagi péng geutanyoe kon nyan tujuan daripada perjuangan. Tujuan daripada perjuangan Aceh Merdeka adalah harga maté geutanyoe tateubiet dari cengkeraman. Nyan nyang peureulée pahami. Tapi ketika uroe nyoe ternyata MoU nyan hana menghasilkan untuk cita-cita, hana peureulée tajak dukong lé awaknyan. Berarti awaknyan pengkhianat nyata nyang harus tasampaikan. Kecuali awaknyan ka sadar. Nyoe ka sadar berarti harus dikembalikan harta-harta yang ka dirampas dari perjuangan nyoe, kembalikan pada rakyat, kembalikan kepada perjuangan. Baru jeuet tateurimong. Awaknyan inoe kaya raya tu. Ha? Di TNA GAM, TNA inong tahe ganteng. Hah? Mantong neupeugah nyang hana meu'oh nyan ureuëng droe, nyang panglima droe. Peue panglima ka dikhianati? Keucuali almarhum-almarhum siap geuteubiet nyawöng, geuteubiet harta. Hah? Mandum siap berkorban. Nyan barô jeuet tahargai, nyan barô jeuet tapeumulia. Nyoe ureuëng ka jeulaih-jeulaih jeuet keu peungkhianat tajak peumulia. Hilap tanyoe. Ureuëng nyang ka beutôi-beutôi ipeugasien tanyoe, ipeupeucah beulah tanyoe. Kiban watée masa Teungku Lah, geutanyoe rakyat, ulama, meusaboh mandum. Mahasiswa meusaboh mandum. Ha? Mandum stakeholder mandum saboh tanyoe meudukung pada perjuangan. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Lheueh dicok damé nyoe, ipeupeucah beulah lé, ikoh beudé-beudé GAM lé, ipeupeucah lé TNA GAM TNA inong antara dukung partai nyoe ngon dukung partai jih. Ipeupeucah lom antara dukung ngon gubunur nyoe ngon gubunur jih. Ipeupeucah lom dukung bupati sampai troh miyueb ipeupeucah mandum. Mantong geutanyoe hana sadar. Mantong cit tajak piléh, maka tapeuhareuem thon 2024 nyan tajak piléh pilkada di Aceh nyan, khusus jih ureuëng-ureuëng nyang ka baiat nyang meusumpah ngon Aceh Merdeka. Keucuali dipeugok rekonsiliasi rayeuk, duek pakat rayeuk, meusaboh mandum-mandum bansa lagée soe. Barô tatanyong peue kiban ka masalah Aceh, nyan barô jeuet. Jadi bék jak duek ngon peuté-peuté mafia keudroe untuk keupeuntengan-keupeuntengan jabatan. Ha? Geutanyoe uroe nyoe jipeukambing hitamkan, jak cok cuman dari geutanyoe jak piléh-piléh awaknyan. Lheueh teupiléh, gadôh handphone, gadôh ureuëng-ureuëng mandum hana lé haba. Ha? Lheueh nyan dipeukuat laju huköm-huköm nyang hana jeulaih inan di Aceh. Nyan dipeukuat laju. Mantong cit taseungab droe. Nyan seuseurah bak ureuëng droe mandum. Jadi, kru seumangat keu mandum ureuëng droe bansa lôn bansa Aceh meusigom donya. Kru seumangat na lawan sigoe, Muhammad Hujul Kabir, Hanaku Turi, Kamal Mi Aceh Sigli. Ha, jadi lôn hana lôn teupeue peue geumaksud oleh Teungku Kamal Mi Aceh Sigli. Man peue peureulée droeneuh jinoe? Kon lôn nyang peureulée. Nyoe adalah bicara ateueh keupeuntengan bansa Aceh. Nyoe bicara ateueh nama ideologi Aceh. Nyoe bicara ateueh nyang ka dikhianati oleh peungkhianat. Nyoe nyang tabicara. Kon peureulée lôn. Ha, Teungku Kamal Mi Aceh Sigli, Hendra Meukék, kru seumangat, ha, Muhammad Hujul Kabir, mantong na partai PA dan partai lokal mantong damé. Ha, nyoe memang nyang partai nyan adalah digantoe ideologi Aceh Merdeka, digantoe keu ideologi NKRI. Nyan hana salah Teungku Muhujul Kabir. Jadi uroe nyoe kon masalah geutanyoe ka digantoe nyan, nyoe masalah geutanyoe tapeurtanyakan bak peutinggi GAM. Geutanyoe nyoe memang rakyat uroe nyoe. Oh, tateurimong lheueh dipeutrang nyang seusunggoh jih. Teuseurah. Nyan teuseurah bansa, teuseurah rakyat. Lôn hanya lôn bi saboh peumahaman-peumahaman peue nyang teujadi kondisi real di Aceh. Peue kondisi real? Setelah berhentinya thon 2002 almarhum syahid Teungku Abdullah Syafi'i, 2003, 2004 mantong berjalan ideologi nyan, lheueh nyan lheueh cok damé berarti jeulaih ideologi Aceh Merdeka untuk menuntut merdeka bahwa bendera sebagai simbol negara Aceh, uroe digantoe mandum. Digantoe ngon partai, digantoe deungon jabatan, mandum digantoe. Berarti uroe nyoe bendera hana jeuet lé kibarkan. Nyoe takibarkan berurusan dengan polisi dan TNI. Faiz Alois Aceh, kru seumangat, Muhammad Rizal, kru seumangat. Jadi, sambil lôn bri penjelasan laju, geutanyoe sijeuem tok, nyang penting ka neupahami peue nyang lôn maksud bunoe kon, bahwa 4 Desember ukeue nyoe geutanyoe nyang jeuet tarayakan, uroe tanggai 4 Desember adalah saboh uroe bersejarah sebagai uroe revolusioner Aceh Merdeka untuk menuntut merdeka. Nyan peureulée taperingati sebagai aneuëk bansa beudipahami, nyan adalah saboh revolusi rayeuk nyang ka pernah dilakukan oleh almarhum Teungku Hasan di Tiro. Kemudian, MoU Helsinki nyan saboh pengkhianatan rayeuk ateueh terhadap revolusioner. Nyan mantong pahaman. Jadi, geutanyoe até tapeubuet dan talanjutkan perjuangan nyoe harus berdasarkan konsep peue nyang ka geulakukan oleh. Peue konsep nyang ka geulakukan oleh? Na negara, na parlemen, na teuntra, na beudé, na diplomasi, na rakyat. Uroe nyoe pertanyaan, peu kheueh mantong na rakyat Aceh nyang ingin merdeka? Na ci jaweueb. Teuntée ciri-ciri rakyat Aceh mantong na nyang ingin merdeka, berarti hana piléh lé gubunur. Nyan adalah sambung jaroe Indonesia. Hana piléh lé bupati. Nyan sambung jaroe Indonesia. Oh, ketika persentase ternyata le nyang hana piléh, nyan berarti bansa Aceh mantong na ingin menuntut merdeka. Tapi kenyataan jih uroe nyoe, mandum meulomba-lomba jak piléh bak partai. Mandum meulomba-lomba piléh gubunur. Mandum meulomba-lomba piléh bupati. Arti jih rakyat saboh sisi ka hana lé untuk menuntut merdeka. Nyoe harôh neupahami. Oke, nyang ka-ka, nyang tamaksud dinoe kiban, mantong na? Meunyoe mantong na, berarti 2024 hana piléh gubunur, hana piléh bupati, hana piléh DPRA, hana piléh DPRK, hana piléh DPD, hana piléh DPR RI. Nyan mandum sambung jaroe Indonesia. Ketika nyan hana tapiléh, berarti rakyat Aceh mantong glong timang untuk pike terhadap perjuangan. Tapi meunyoe hana, meunyoe mantong berjalan pilkada mantong piléh-piléh, nyan bék jak peusalah gob. Ha? Introspeksi droe mandum maséng-maséng. Uroe nyoe, tanggai 4 Desember ukeue nyoe momentum untuk tameusaboh droe teuh, tatuntut hal-hal lagée nyan. Hanjeuet sagai-sagai geutanyoe taba deungon cara-cara kekerasan, taba beudé peue lom, gohlom tatimbak, inoe ka habéh ilée. Ha? Jadi meunyoe hana siap, bék ilée tapeulaku sipeue-peue buet. Ha? Watée gohlom siap tamagun bu, gohlom siap tameuhidang nyan, gohlom siap tapeugöt saboh pesta, ha? Gohlom siap mupeue, geutanyoe bék tapeugöt undangan pesta. Harôh tapeugöt dilée keusiapan, barô jeuet tapeugöt undangan pesta. Nyoe beuneupaham haba nyoe. Jadi uroe nyoe nyang jeuet peue? Tapeukui droe teuh lé, tapeunyata droe teuh bahwa uroe nyoe bansa Aceh hana lé nyaman ngon MoU Helsinki. Karena MoU nyoe adalah dipeuseunang peutinggi-peutinggi GAM, dipeuseunang peuti panglima-panglima wilayah padub-padub droe sagai nyan, nyan nyang meuseunang-seunang. Nyang laén TNA GAM, TNA inong deuk dahai ganteueng. Ha? Geutanyoe kon masalah uroe nyoe deuk, nyoe masalah ideologi geutanyoe ka dikoh-koh. Nyoe nyang peureulée tapaham. Tapi peue jeuet tabeugrak, jeuet beugrak bak sidroe, nyoe hana mungken. Harôh tabeugrak beusama-sama. Cara beugrak beusama-sama ilée tapeubuktikan bahwa bansa Aceh mantong na. Nyan ilée. Kiban na beusatu, hana lé takalon bak-bak video saléng meupaké. Bak YouTube saléng meupaké, saléng teumeunak-teumeunak, hana lé takalon. Oh, na persentase hana meudaleh. Nyang penting nyang leubeh rayeuk geutanyoe hana lé tameupaké. Alhamdulillah, uroe nyoe lôn kalon, ilôn ka teusambong mandum link inoe nyang na di dalam nanggroe maupun pat mantong, arti jih ka rakyat nyoe ka na saboh peumahaman teuhadap kondisi Aceh beusama-sama. Uroe nyoe ka na peungakuan hana lé jeuet keu partai, hana lé tamong lam KPA, mandum keumbali pada GAM. Nyoe keuh seujarah antara damé GAM deungon RI. Bék sampai geutanyoe hana fungsi, nyang difungsikan mafia adu. Nyang muprang GAM, nyang difungsikan mafia. Nyang sajan awak nyan mafia. Ha, nyan nyang teujadi uroe nyoe. Jadi nyoe keuh nyang geutanyoe hanjeuet tateurimong. Oh, masalah hana merdeka, hana ini, hana itu, nyan keuheundak Allah. Tapi nyang sangat sakét adalah hana merdeka akibat dikhianati. Nyoe jeuet masalah. Ha, nyoe nyang akibat dikhianati. Nyoe harôh paham. Kru seumangat, Zainal Jainal, Muhammad Rizal, Iksan Rizal, nyoe keuh nyang lôn maksud nyoe, seumoga bék teujadi hal-hal hana tainginkan. Tapi keutika droeneuh nyoe mandum ka ék neupahami peue nyang akan neupeubuet, peue risiko, ka éh tuoh padub kuat tensi risiko, ha, tapi teutap ka neucok saboh sikap, silakan. Bismillah, silakan. Adalah karena geutanyoe di dalam peujuangan, risiko maté, risiko drop teutap na. Teutapi bék konyol, bék drop konyol, bék maté konyol. Karena awak uroe nyoe hanjeuet tabeugeurak lé deungon lagée masa Teungku Lah, karena pengkhianat uroe nyoe leubeh kuat di Aceh, leubeh bahaya daripada penjajah. Nyang ka bi lôn peugah. Nyang kiban kondisi Aceh uroe nyoe. Ha? Hana lé nyang pike kiban terhadap solusi terhadap Aceh. Nyang na dipike adalah kiban cara dipeukuat-kuat droe untuk tamong lam partai, untuk cok jabatan ukeue. Ha, kiban cara. Nyoe hana lôn seubut. Lôn seubut nyoe, lôn seubut jih, hana lôn seubut lé uroe nyoe. Nyoe neupike keudroe peue nyang teujadi. Ha? Baik nyang silaturahmi ulama, nyang ka lôn kalon keudroe. Peue rekomendasi. Tapi geutanyoe teutap, geutanyoe hanjeuet saléng tacaci maki, hanjeuet saléng curiga-meucuriga. Karena lôn sabe lôn peugah, persoalan Aceh keutika Uroe nyoe carut marut hana soe lé pakoe, maka mandum peusoalan nyoe taseurahkan bak ulama. Tapi ulama nyang kiban, ulama nyang beutôi-beutôi independen, nyang beutôi-beutôi kon beumaksud untuk jak tamong di dalam sistem nyang ka lagée nyoe phak riak nyoe. Kon nyan. Oh, nyang peunteng uroe nyoe mandum geutanyoe nyoe harôh tapeurtanyakan peusoalan Aceh bak peutinggi nyang tinggai sidroe teuk nyan, Malik Mahmud nyan. Nyang ka lôn seubut kana nyan sidroe teuk. Ha, nyang laén ka gadôh tatuho tali. Nyan sidroe teuk. Ma ék hana ék neubaca kondisi Aceh. Neu-eu bak meuligoe wali, hana ék bendera nyoe. Nyang na bendera merah putéh bak meja si Malik nyan nyang na. Nyan beuneupahami. Pakon jeuet lagée nyan neutanyong. Nyan neutanyong jak ramé-ramé tatanyong. Bèk watée lôn jak pakat, neutudôh meunoe, neutudôh meudéh. Hah? Walaupun bansa Aceh watée lôn seurukan mandum ka jaga. Tinggai uroe nyoe, lheueh jaga diciptakan lom lé peungkhianat kiban cara beudimusohi ureuëng nyang peugoe nyan. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Ureuëng nyang bi peumahaman ureuëng-ureuëng nyang peugoe nyan dipeupeucah lom. Ha? Nyan dikirém ureuëng-ureuëng nyang memang beutôi-beutôi uroe nyoe nyang hana diinginkan peusoalan Aceh nyoe beulagée harapan, nyoe hana diinginkan. Ha, tapi alhamdulillah, lôn ka lôn peugah bék neuikot lôn. Lôn nyoe kon peumimpin droen, tapi neudeungoe su-su lôn dari setiap video peue nyang lôn peugah, nyan ikot. Keutika nyan jroh dan nyan untuk keupeuntengan bansa teuh, neucok. Habéh lôn peugah. Hana peue jak fitnah lôn. Hana peue jak peugah nyoe, jak peugah habéh teuhadap pribadi lôn. Tapi bék neucok urusan nyang pribadi lôn, neucok nyang urusan untuk keupeuntengan nasional Aceh, nyan nyang neucok. Kiban kondisi Aceh uroe nyoe, soe nyang khianati, soe nyang meunari-nari ateueh peurintah bansa Aceh, nyan nyang neupeulajari. Keu na peulajari keu ureuëng nyang hana urusan sinan. Nah, meunan cit ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe. Bak 4 Desember nyoe harôh na pidato-pidato resmi. Bak 4 Desember nyoe harôh beuleumah bahwa beuna keumando. Ha, dan seterusnya. Bék jak peugah-peugah hantu na ini, na itu, sampai uroe nyoe rakyat hana itoh peue nyang harôh peulaku. Ha, sampai akhé jih jipeulaku maséng-maséng keudroe korban jih. Ha, jroh Tarmiji Talib. Teungku Nyak sedang menonton. Nasir N Naba, PNA ngon PA beumeusaboh. Nyan Teungku Nasir, ka lheueh lôn peugah uroe nyoe, nyan mandum uroe nyoe akibat na partai-partai lah uroe nyoe geutanyoe phak luyak. Ha, karena partai nyan ka lôn peugah nyan kon seunambong daripada peujuangan, nyan seunambong daripada peungkhianatan nyang dicok oleh ureuëng-ureuëng nyang khianati peujuangan. Ha, ka lheueh tabi watée, ka lheueh tabi watée mandum, hana nyang mandum. Tapi keutika memang na rekonsiliasi, na duek pakat rayeuk, jeulaih peusoalan, nyan hom ukeue. Tapi meunyoe dinoe, nyan kon mandum. Ha, ka lheueh tabi watée, kon mandum nyan. Ha, jroh, Benny Gurukha, Tarmiji Taib, dan Tarmiji Taib, Tarmiji Taib, Dayah Al-Wailiyah, Awaliyah, Aceh Besar hadir. Kru seumangat keupada santri, saleuem peumulia lôn santri teungku-teungku dayah mandum. Uroe nyoe harôh neupilah-pilah, geutanyoe kon maksud jak kheun-kheun keu ulama, hanjeuet takheun keutika ulama adalah ulama sufi. Tapi keu ulama nyang ka seuring-seuring geupeugah lé Rasul, ulama su'ud, nyan hanjeuet taikot. Tapi lôn hanjeuet lôn kheun toh su'ud. Tapi keutika na ulama nyang dukung peumeurintah zalim, nyang dukung peungkhianat, nyan indikasi keunan. Tapi lôn hana seb iéleumé untuk lôn seubut-seubut nyan. Tapi nyan adalah beurdasarkan peue nyang geusampaikan oleh Rasul, bahwa ulama su' nyoe adalah ulama nyang paleng bahaya. Ha? Ulama nyang paleng bahaya nyoe keuh nyang meurusakkan akidah demi memperkuatkan pemerintah zalim dan mendukung para pengkhianat. Tapi geutanyoe hanjeuet taseubut soe-soe. Ha, lôn hanjeuet lôn seubut. Ha, keutika na daripada ulama silaturahmi baroe nyang troh ureuëng 400 droe ulama nyan, tameudoa bak Allah, beubeutôi-beutôi nyan ulama nyang lagée tainginkan, lagée lôn peugah-peugah, keutika Aceh ka phak luyak, maka taseurahkan pada ulama. Ulama nyoe bék jak dukung peungkhianat. Ulama nyoe bék jak dukung peunjajah. Ha, keutika hana dukung dua-dua pihak, maka geutanyoe ulama nyoe harôh tapeumulia, harôh tahormati, bék keu geutanyoe saling peucah beulah. Keutika salah-salah tapeugah, maka geutanyoe akan malapetaka bagi ureuëng Aceh. Keutika geutanyoe salah-salah untuk tasampaikan nyan, malapetaka bagi bansa Aceh. Maka nyoe sensitif that-that. Maka tamohon doa taseurahkan bak ulama sufi. Seumoga ulama-ulama sufi nyoe bisa geubi saboh isma' dan irsyad. Seumoga toh ulama nyang jeuet taikot, toh ulama nyang jeuet taikot. Han jeuet lôn peugah, lôn hana sép iéleumé nyang untuk lôn bahas nyan. Tapi nyang jeuet lôn peugah uroe nyoe adalah peusoalan Aceh uroe nyoe ka dikhianati oleh ureuëng cok damé. Tapi nyoe ka hana lé ureuëng cok damé, ho ka tinggai Malik sidroe teuk. Bakhtiar Abdullah ka geuwoe Sweden. Nyoe jeuet tatanyong, pakon droeneuh hana lé di dalamnya? Ha? Ha, nyan jeuet tatanyong. Jadi nyang mantong independen, Teungku Bakhtiar Abdullah. Nyang mantong independen. Oh, peue nyang ka sadar jinoe nyan taseurah tanyong. Lôn hana komunikasi. Ha, tanyong. Ha, meunyoe ka sadar, sampaikan bak 4 Desember peue nyang harus bansa Aceh lakukan. Bék sampai geuseungab droe cit. Ha, meunan cit lôn, Nur Juli hana tamong lam sistem. Walaupun apapun latar belakang masa awai, hana peureulée tapeugoe lé nyan. Nyang peureulée tapeugoe uroe nyoe, uroe nyoe pat posisi ureuëng nyang meudong-dong. Meunyoe dong lam peumeurintah, berarti awaknyan ka dipeukuat peumeurintahhan. Meunyoe dong lam partai, berarti ka dipeukuat sambong jaroe Indonesia di Aceh. Berarti Aceh nyoe hana lé untuk jak tuntut ini, tuntut itu bak Indonesia. Karena peutinggi-peutinggi peunteng nyan ka sajan Indonesia. Nyoe harôh pahami. Bék neupeusalah lôn, pakon hana lawan Indonesia droeneuh, pakon hana lawan polisi, pakon hana lawan nyan haba. Bak lôn jak lawan. Hah? Kiban cara talawan? Peue urosan awak nyang talawan? Nyang cok damé adalah peutinggi GAM nyoe ngon peutinggi SB watée nyan. Pajan urosan nyoe ngon polisi nyang ban-ban tugaih di Aceh nyan? Teuntara-teuntara nyang ban tugaih di Aceh nyan. Ya, awaknyan memang ka Aceh ka dianggap konstitusi Indonesia, NKRI, awaknyan ka diperintahkan oleh negara untuk menjaga peue tugaih-tugaih awaknyan. Ha, nyoe nyang peureulée harôh neupahami syedara-syedara lôn mandum. Kon berarti lôn hana lôn lawan. Kiban talawan? Beumaté konyol, nyan barô galak. Oh, han lôn tem. Harôh beutôi-beutôi geutanyoe duek pakat rayeuk. Harôh tanyoe beutôi-beutôi beutateupeue bansa uroe nyoe peungkhianat hana lé di Aceh, hana lé tadukong. Nyan ho mukeue. Nyan lôn maksud. Tarmizi Taib, geutanyoe thon 2009, tom taduek tameudiskusi di daerah Pango. Saat nyan na, oke, Teungku Zaki ka boleh. Oke, lôn ka tuwoe Teungku Tarmizi, tapi saleuem, tapi sang lôn teuingat, kru seumangat keu droeneuh, inti jih geutanyoe mandum uroe nyoe bansa Aceh nyoe, saling tabi nasihat-nasihat ilée dalam kondisi nyang sangat krisis nyoe. Nyoe krisis dimensi kheun, krisis persatuan, krisis ureuëng dong ikeue, krisis panglima, krisis peutinggi, krisis peumimpin, krisis tanyoe. Nyang na uroe rakyat beudôh maséng-maséng. Nyan nyang na inoe. Ha, nyoe nyang na uroe nyoe. Ha, jadi, lôn lakée meu'ah nyang telepon di likot, lôn lakée meu'ah ilée, karena mantong lam siaran langsung. Nyoe, watée tok sijeuem lôn pakai, enteuk baru kemudian jeuet lôn cok telepon-telepon ureuëng droeneuh nyang di luwa. Jadi, uroe nyoe ka nyang neupahami nyan lagée nyan lôn peugah, bahwa 4 Desember ukeue nyoe geutanyoe jeuet tarayakan. Nyan adalah uroe beusejarah. Peue keuh tarayakan treun bak jalan ramé-ramé, peue tarayakan tajak meudoa-meudoa, tapi tatinggalkan rumoh sibagai taboh yum terhadap para syuhada, taboh yum kepada perjuangan. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Jadi, uroe nyoe nyang bék sagai-sagai neumeu'en keukerasan. Bék sagai-sagai neuba musikin, bék neuba nyoe di dalam acara 4 Desember nyan. Meunan cit keutika neukibarkan bendera bintang buleuen nyoe, nyoe beuneupahami bahwa bendera bintang buleuen nyoe ka sampai 16 thon gohlom dipeuék oleh peutinggi, gohlom diinstruksikan oleh peutinggi, gohlom diinstruksikan oleh Indonesia. Mungkin gohlom dilarang. Ha, keutika gohlom dilarang, kemudian tapeuék sidroe dua droe, nyoe mudah dijerat. Keucuali neupeuék bansigom Aceh, nyan teuseurah. Nyan teuseurah. Ha, lôn hana punya keumampuan untuk bicara sampai jeuet ék hana jeuet ék, nyan hana keumampuan. Karena lôn peulajari kondisi. Uroe nyoe lôn eu bak wali nanggroe hana bendera bintang buleuen. Bak PA hana bendera bintang buleuen, bak kanto-kanto nyan. Bak kanto partai sidroe hana nyan mandum. Jadi bak kanto peugah bak gubunur, bupati dan seterusnya hana mandum. Jadi ban keutika nyan hana dan hana instruksikan tajak rakyat tajak peuék sidroe dua droe nyan keumah teuh. Tapi keutika umpama jih ka lheueh taduek pakat rayeuk keumudian harôh peuék bansigom Aceh dan hana itreun-treun lé beundera nyan, mungken lôn di garis depan. Nyoe kareuna ka ék lôn jangko tapeuék sijeuem ka bentrok. Ka ipeutreun, kadang-kadang na nyang itiek-tiek ureuëng gaho tu. Jadi, keutika diék pun kon diék kedaulatan. Oh, tapeuseunang até, nyoe lagée nyoe cara paleng han. Nyoe tapeuseunang até droe tu. Ha, kareuna peue? Indikasi awaknyan ka lheueh lôn peugah. Nyan dub 15 thon ka dinikmati keukayaan dan harta lumpah ruah, siôn beundera hai jeuet hadiah jeuet rumoh. Nyan harôh horeumat. Siôn beundera hai jeuet hadiahkan rumoh. Ha, tapeugöt keudroe, tapeuék keudroe, awaknyan nyang peutreun. Nyoe nyang lôn maksud, bék salah neupahami peue nyang lôn peugah nyoe. Ha, bék enteuk bacut na nyang salah neupeuék-peuék rayeuk-rayeuk peue nyang lôn peugah nyoe. Tapi tujuan hana droe paham. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan bak ureuëng droe mandum. Jroh teungku-teungku tuha, nyoe watée na 5 menit treuk, lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh, kru seumangat, teutap 4 Desember nyan adalah uroe rayeuk geutanyoe. Nyan uroe peujuangan geutanyoe. Nyoe teutap geutanyoe harôh tarayakan. Tapi deungon cara-cara, kareuna nyoe huköm Indonesia di Aceh, bansigom Aceh. Awaknyan na polisi tingkat Polda nyan, na Polres tingkat Polres nyan, na Polsek tingkat Polsek nyan. Mandum adalah keukuatan daripada polisi. Lheueh nyan TNI, Pangdam, awaknyan jajarannya, dan seterusnya. Mandum awaknyan bebas siba senjata. Awaknyan hana saboh halangan peue mantong jipeubuet teuhadap geutanyoe. Seumeuntara geutanyoe toh, peutinggi ka sajan awaknyan. Ha? Ka jimita aman keudroe sajan awaknyan. Nyan tingkat Panglima Muzakir Manaf. Bék neupeugah teuk até lôn kheun ka peue na kheun-kheun keu ureuëng. Meuhana lôn kheun hana jih Panglima keusoe jih lôn kheun. Nyan Panglima ka jeuet keu Panglima Pramuka. Ka jeuet keu Ketua PA, ka jeuet keu ketua-ketua hana teupeue-teupeue dum. Jadi nyan mandum peukong Indonesia. Meunyan cit jajaran keu kheun panglima-panglima wilayah nyan hana lé diba simbol untuk GAM, nyang na diba untuk bupati dan seterusnya. Jadi nyoe nyang harôh neupahami. Ha, kiban cit keutika beujeulaih sistem jih beujeulaih watée tageurak, konsep jih beujeulaih, beuna sistematis, beuna komando, beuna peurintah, beuteugerak lagée awai, nyan barô jeuet. Peue tacok sikap beudasarkan peurintah. Peue tacok sikap beudasar peran-peran maséng-maséng. Na peran teuntra, na peran diplomasi, na peran peunerangan, mandum na peran. Keutika nyan ka udeb cabeueng-cabeueng jih, nyan teuseurah. Mungken lôn hana lôn peugah haba sapeue lé. Ka udeb saboh cabeueng lom. Kareuna uroe nyoe, sepak luyak, baik di luwa maupun dalam hana beugeurak sapeue, hana beudasar komando, hana beudasar konsep, hana beudasar sistem nyang geubangun oleh wali, ha, maka uroe nyoe di lôn sampaikan, lôn bi peunerangan, lôn bi peumahaman, agar ureuëng droe bék salah geurak, bék salah cara. Kareuna meunyoe salah cara, ka ipeukeumah di geutanyoe. Kareuna awaknyan beurangkapeue jipeubuet di Aceh nyoe. Kareuna awaknyan beurdasarkan instruksi panglima droe, beuinstruksi jeuneural droe, instruksi. Awaknyan bék tapeusalah ateueh bentrok ateueh antara polisi-polisi miyueb ngon geutanyoe. Nyan nyang na. Sidroe awaknyan maté, enteuk 10 droe akan maté. Nyoe nyang keuneuk. Oh, meunyoe ka siap, silakan. Deungon bismillah, silakan. Jadi nyoe beuharôh neupahami. Maka oleh sebab nyan lôn ulang-ulang, nyoe beuhati-hati. Ha, nyan mandum lôn pulang bak ureuëng droeneuh, tapi lôn teutab lôn bi naseuhat, teutab lôn bi peunerangan, teutab lôn bi peumahaman. Neudeungoe alhamdulillah, hana deungoe teuseurah. Kareuna lôn nyoe kon beurdasarkan peurintah lôn peugah haba, kon lôn sibagai juru bicara, kon lôn sibagai Menhan, kon lôn sibagai peutinggi luwa nanggroe, nyang jeuet keu presiden, nyang jeuet keu PM, nyang jeuet keu ini, nyang jeuet keu itu. Kon, lôn berbicara ateueh nama rakyat. Seumoga lôn rakyat lôn nyoe, kareuna barokon GAM rakyat, rakyat GAM. Kareuna uroe nyoe hana tatu'oh kheun lé inoe. Ha, maka takheun lah ateueh nama rakyat mandum. Ateueh nama rakyat, lôn kawai rakyat bék salah jalan. Nyan nyang na tugaih lôn. Lôn bi peumahaman-peumahaman, lôn bi kondisi bék meupaké sesama rakyat. Ureuëng nyang cok mangat awaknyan, nyang meuseunang-seunang awaknyan, nyang meupaké tanyoe. Nyoe nyang bék nyang lôn maksud. Jadi, syedara-syedara lôn, lôn lakée izin, lôn lakée meuáh, nyoe ka troh lagée janji, sijeuem. Jadi nyang hana meuatô haba lôn, neuatô lé droe beugöt. Neupahami beugöt. Beuneuteupeu ho tujuan, beuneuteupeu peue nyang lôn maksud. Nyang inti jih, mari geutanyoe mandum bansa Aceh beumeusaboh droe. Dan nyang inti jih, mari geutanyoe tarayakan 4 Desember nyoe deungon damai. Bèk na teujadi kekerasan-kekerasan. Tapi geutanyoe tawajibkan mandum bansa Aceh beudôh dan teubiet untuk merayakan uroe 4 Desember nyan, tapi deungon cara-cara bèk meulanggar huköm. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.